أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула киназдаго тӀаде бачӀараб гьаб хирияб рузман къо. Аллагьас нилъеца гьабулелда баракат лъейги, Аллагьас нилъ загьириял, батӀиниял унтабаздаса цӀунайги. Жакъасеб гьаб хирияб рузман къоялда гьабизе бокьараб каламалдасан ккола сухӀбаталъул бицинеха. Гьанчи сухӀбатила абулеб жо ккола, диналъул вацал, чияс гьудуллъи кквей жиндего, гьанчи гъов гьудул кинав вукӀине кколев? ХӀакъикъаталда гъов чияс гьудул кквезе кколищ, цинги гъолъул букӀунеб результат, Къуръаналдасан рачӀарал, аварагасул хӀадисаздасан рачӀарал, гӀалайгьиссалату вассалам, цо дагьаб гьеле гьеб гьудуллъиялъул баян гьабизе бокьун букӀана жакъа. Жибго гьудуллъийила абулеб жо, диналъул вацал, гӀараб мацӀалда сухӀбат, гьеб буго кутакалда инсанасулъ кутакалда асар букӀунеб жоха. Сундулъ букӀунеб гъоб сухӀбаталъул асар инсаналъулъ, гъов живго чиясул чилъиялъулъги букӀуна, гъов чиясул тӀабигӀат-ахлакъалъулъги букӀуна, гъов чиясул сулукалъулъги букӀуна. Ай, гъов чи битӀараб нухде кквеялъулъги, мекъаб нухде кквеялъулъгиха. Нилъеда лъала, диналъул вацал, гьаб халкъалде чи ваккараб мехалъ, тӀабигӀаталъго чиясдасан тӀалаб гьабула, гьев чи гӀадамазде гъоркье жуван, цинги гъовгун вукӀинеха. ТӀабигӀаталъго тӀалаб гьабула, нилъецагоги абула рокъов вахчарав чиясде, гьев чи гӀабдал вугила абунха. Нилъеца признать гьабуларо. Гьедин гьеб тӀабигӀаталъго гьев чи гӀадамазде гъоркье ккезе тӀалаб гьабулеб букӀиналъ, гьанчи чи ворчӀуларо гӀадамалгун цинги гала-чӀвали гӀадин, цинги калам гьаби гӀадин, гьединал ишарабаздаса чи ворчӀуларелъул, чияс ккола жиндего цинги гьенив гьудул, гьалмагъ. Гьанчи, диналъул вацал, нилъее гъоб какго гӀадин, кӀалго гӀадин фарз лъолеб жоялдасан ккола, гьанчи дица дов гьудул вищизе кканани, дунго балагьиха. Кинаб рахъалъе дун балагьизе кколев, кин дица гъов гьудул кквезе кколев? ГӀалимзабаца абулеб буго, дица ккурав гьудул цинги вугонани фискъу, гӀисян, ай мунагь, цинги Аллагьасе мутӀигӀлъиялдаса арал чагӀигун нилъеца доб сухӀбат ккунани, гӀалимзабаца абулеб буго: «انحدرت أعماله», досул гӀамалги холила, «وانحطت صفاته», досулги сифатал эркейилан тӀагӀунила. ГӀамалги сифатги хвеялъул мурад буго, диналъул вацал, чи, мисалалъе босун, жиндаго камиллъунила абулеб даражалде щвараб мехалъ кӀал ккун, цинги гӀибадат гьабун, гьасул сифатал цинги гъоб берцинаб тӀабигӀат букӀа гъоб, ялъунани садакъа кьей букӀа гъоб, я ва гьединго цогидал гӀадамалгун берцин кӀалъай букӀа, дов аскӀове къаялдалъун, ай Аллагьасе гӀасилъулел гӀадамаде аскӀове къаялдалъун досул дол сифатал тӀагӀуна. Гьанчийила абулеб буго, гьав чияс жиндего гьудуллъи ккунани Аллагьасе мутӀигӀал, Аллагьасукьа хӀинкъулел иманалъул агьлугун, гьав чи вахунила абулеб буго, إلى أوج علاهم, гъозул бищун тӀадегӀанаб макъамалде. Гьанчи нилъецагоги абулариха, нилъеца цо гӀажаиблъун, цебе замана жалгун, цинги какги баларев вукӀарав, кӀалги кколарев вукӀарав, цинги сигарет-гьаракъиги гьекъолев, бухӀулев вукӀарав чиясухъ балагьиланчи цо мавлидал ахӀулевлъун вихьараб мехалъ, гъусалъ гьан бугеб жойила ккола. Цинги цо гьединго гӀадамаде гъоркье вахъун, цо рузманалде вахъараб мехалъ, гъов чи вихьараб мехалъ гӀажаиблъула, гьадинав вукӀинчӀо гурилав цевейила абун. Гьеле гьеб нилъеца, диналъул вацал, гьеб буго, гьеле гьаб нилъее бицараб жоялдасан чияс цинги жиндирго букӀараб тӀабигӀат лъикӀалде хиси ва гьединго гӀаксалда цинги квешалъул дов чи вихьани, лъикӀал рукӀарал тӀабигӀатал квешадехун вусси. Гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, гьеб нилъеца гьудуллъи кквеялъул бугеб результат. Ай, гьелдасан бичӀчӀуна нилъеца, нилъедаго бараб букӀин, кинал нилъеца вищизе кколевали гьудул. «إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم», ила абулеб буго, мун цо къавмалда гъорлъ вугев жовараб мехалъ, дуца бищун лъикӀал рищейила гъозда гъорлъа. «ولا تصحب الأرداة فتردى مع الردي», ила абулеб буго, мун гӀадамазул бищунго мукъсанав, цинги гӀибадат-как гьечӀев чигун дуца гьудуллъи ккогейила, гьеле гьесул цинги квешаб тӀабигӀатгун цадахъ, гьесул мукъсалъингун цадахъ мунги мукъсанлъиялде ккелила. «عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه». Дуца чиясул цӀехогейила, гьав чи кинав, лъикӀавищ вугев, квешавищ вугев, «وسل عن قرينه», дуца досул гьалмагъ цӀехейила, гьав пуланав чиясул гьалмагъзаби кинал ругола абун. «وكل قارن بالمقارن يقتدي», ила абулеб буго, жив-жив нахърилълъарав жинда нахърилълъарасда релълъун рукӀунила. Ай, мисалалъе босун, дие дов чи лъикӀавищ, квешавищ вугев лъазе бокьанани, нилъ балагьизе кколеб жо буго, диналъул вацал, дов чиясухъ гуреб, досул цинги гьудулзаби, досул гӀодор чӀарал чагӀи, долгун цадахъ рукӀунел чагӀи кинал ругода балагьизе ккана, диналъул вацал, нилъеца чи вищизе ккананиха. Гьанчи гьелъиеги кутакалдаги бичӀчӀине асар щолеб примерги буго, диналъул вацал, мисалги буго, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул заманалде нилъ раккараб мехалъ. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас ислам загьирабилелде цебе цере рукӀарал, цинги къурайшиязул, цинги къабилаби гьел рукӀана Аллагь лъаларел, Аллагьас жидее кьурал нигӀматал, цинги Аллагь гурезе руссине гьарулел, къурбан-хъвей гӀадаб букӀа ва цогидаб жо букӀа, цинги Аллагьас хӀарам гьарурал, цинги цогидал зина букӀа, бикъи гӀадин букӀа, гьелда машгьурал чагӀи рукӀана гӀарабалха. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагги вачӀун, аварагас исламги загьир гьабун, гьанчи дов ислам, дов къабул гьарурал асхӀабзаби дов цеве дов букӀараб пишаялдаса руссана. Сунде руссарал гъол? Жакъаги нилъеца дозул бицуна, жакъаги нилъеца дозул букӀараб цинги къувалъиялъулги, дозул букӀараб сабрулъиялъулги бицуна. Гъоле, диналъул вацал, чиясда жиндаго бан букӀин, чи битӀараб нухде ккезе вугев, квешаб нухде ккезе вугев, гьалмагъасухъ балагьун. АсхӀабзабаца доб заманалъ цинги квешлъи гьабулаги рукӀарал, нилъеца гьаб образный магӀналда абулеб жо буго, цинги доб Аллагь ракӀалде щолареб заманалдаса дов асхӀабзаби лъугьана Аллагь гурони цинги ракӀалдаса унареб хӀалалде. Жидерго магӀишатги, хъизанги кинабгоги тун, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасда нахърилълъине, аварагасда релълъине хӀал кьуна гъоз, гьединлъидал гъолги ккана битӀараб нухде. Гьеле гьеб буго, диналъул вацал, жакъа нилъеца нилъеегоги бачине бегьулеб пример, нилъеца кинал нилъеца гьудул кквезе кколевалиха. Гьанчи гьеб гьудуллъиялъул, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жанибги, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Суратул Кагьфалда абулеб буго: «هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا». Муса аварагасулги, Хизри аварагасулги, гӀалайгьимуссалам, ккараб къиса, халатаб къиса буго. Дов Муса авараг жиндирго къавмалда цеве вахъун, жив гурони лъалев гьечӀила абун, жинда гурони, жив вугила агӀламила абун, дов чӀараб мехалъ, жив вугила бищун гӀемер жо лъалевила абунха. Аллагьас вахӀю гьабун, Муса аварагасде абулеб буго, дудасаги цӀикӀкӀун лъалев вугила Хизри авараг, гӀалайгьиссалам. Гьанчи досда дов Хизри авараг тӀалаб гьабула, дов Хизри аварагасде аскӀове ина, кутакаб гӀемераб захӀмалъи, къварилъи бихьана сапаралда. Гьанчи гъов Муса авараг, гӀалайгьиссалам, жиндихъ бугеб гӀелмугун, авараглъигун, гъов Хизри аварагасухъе додинаб манзилат, додинаб сапар, захӀмалъи бачун щай арав? Щайгурелъул, диналъул вацал, гӀелмуйила абулеб жо гӀемерал цинги мекъи ккезе бегьулеб бакӀ буго, чиги мекъи ккезе рес бугеб жо буго, анкьго-микьго соналъги цӀалун чиясда ккола жив камилав чийила абунха. Жинца гьаб дуниялалъул рокъоб доб алжаналде ине жо гьабунила. ГӀоларо, диналъул вацал, жиндирго кӀодолъи букӀингун цадахъ, авараглъи вукӀингун цадахъ Муса авараг, гӀалайгьиссалам, ана додинаб манзилаги захӀмалъиги бачун, Хизир аварагасухъа гӀелму тӀалаб гьабизе. Щай гурелъул Аллагьасго досде абун букӀиналъ, дудаса цӀикӀкӀун лъалев Хизир вугин абун. Гьеле гьенибги буго, диналъул вацал, Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, кинав гьудул жинцаго вищарав. ХӀатта нилъеда лъала аварагзаби квешал чагӀигун рукӀунаро. Амма нилъее мисаллъун, тадриблъун, халлъун букӀине, гӀалайгьиссалам, Муса аварагас жинцаго бихьизабулеб буго, цинги дудасаго гӀелму бугев, дудасаго варагӀ цӀунарасда, гьеле гьединав дуца кквейила абунха гьудул. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас хӀадисалдаги абулеб буго: «Иннама масалу жалиси ссалихӀи ва масалу жалисил шарри ка масали хӀамилил миски ва нафихил кири», – ла абун. ЛъикӀав гӀодов чӀарав чиясул мисалги, лъикӀав квешал гӀодов чӀарав чиясул мисалги бугила, цинги духаби, цинги берцинаб махӀ бачулев чиясул мисал ва гьединго цӀаялда хурхун, цинги кузнецасул мисалгиха. Гьагъав махӀ бугев чиясухъан дуца ялъунани махӀ бугеб жо, берцинаб махӀ бугеб жо босулила, ялъунани дуде гъосасан берцинаб махӀ бахунила. Амма кузнец, цинги гъоб цӀа лъугьа вукӀунев, гъосе аскӀове къани ялъуни дур ретӀел бухӀулила, ялъунани гъосасан карагьатаб цинги рокьукъаб махӀ дуде бахунила. Гьеле гьеб кӀиго мисалалдалъун нилъее баян гьабуна, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, диналъул вацал, лъикӀав гьудуласулги квешав гьудуласулги. Фудайл ибн ГӀияд, рахӀимагьуллагь, гьес абулеб буго кутакалда, цинги асар бугел кутакалда гъварида магӀна бугел рагӀаби абулеб буго: «Ийяка ва, гӀалайка битӀарикъил хӀакъи», – ила абунха. Дуца тӀадчӀей гьабейила битӀараб нух дуца кквеялде. «Ва ла таставхӀиш ликъиллати саликин». Аллагьасул нухде лъугьунел дагьал ругин абун, мун цинги пашманлъун хутӀугейила, къварилъугейила. Дов Аллагьасул нухалде лъугьунел чагӀи гӀемерлъайилла абун, мун хьул къотӀугейила дур, пашманлъугейила мун. Гьанчи дила: «Ва ин иставхӀашат анта, фандур ила рафикъика ссабикъ». Мун мунго хутӀани дила, гьанчи дудаги бихьула бугонани, битӀараб бицани, гьанчи гьудуллъи кквезе лъикӀав чиги гьечӀо, цинги квешал чагӀи гурони асурги хутӀун гьечӀила абулеб, гьединаб занну, гьединаб пикру дуде бачӀараб мехалъ, дур, нилъеда цоги палтарит гьабун абулеб буго, дур ракӀ хъогейила, мун балагьейила дудасаго цевесев дурго диналъул вацасухъе. Ай, дудасаго цӀикӀкӀун лъай бугесухъе, дудасанго варагӀ бугесухъе. Гьесул гӀамалги дуца кквейила, «Ва гӀаддил басара гӀамман сивагьум». Гьел квешал, цинги гьудулзабадаса, квешал гӀадамадаса дуца бер къанщейила. Дуца бер къанщичӀонани, гьез дуе Аллагьасе гӀололъун пайдаги гьабизе гьечӀила, гьез мунги гьеб бугелъулха, диналъул вацал, гӀемер бихьулеб жоги буго гьеб, цинги жакъа нилъеца абуларо чиясде, лъикӀав вукӀине кканани, гӀелму цӀализеги айила, цогидаб жоги гьабейила, амма нилъедаго ватӀа вахъизе кин лъазе кколебила абунани, нилъецаго ватӀа вахъизе кканани, дов чияс какги бала бугонани, цинги жиндир мацӀалдалъун, жиндир квералдалъун, жиндир пишаялдалъун бусурбабазе заралги гьав чиясасан кколеб гьечӀонани, халкъалда гьоркьовги гьав чи цо дагьалаги машгьурлъун вугонани, валлагь, гьев чи гӀадилав чиги вуго, гьев чи нугӀлъиялъеги вачине бегьула, гьеле гьединав чи, диналъул вацал, нилъеца гьалмагълъун кквезе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Цинги лъазабизе жоги буго бачӀун. Диналъул вацас 10000 гъурущ бачӀун буго, чи чурулев бакӀалъе, ГӀали МухӀаммадас, Залимханица 5000 гъурущ бачӀун буго мадрасалъе, диналъул вац 2000 мадрасалъе бачӀун буго, диналъул яцалъ 1000 гъурущ бачӀун буго зарбатабазе, диналъул яцалъ 5000 гъурущ бачӀун буго гьебго зарбатабазе. мадрасалъе, цинги диналъул вацас 10000 гъурущ бачӀун буго дарамат гьабизе. Абу ТӀалибов Карамил, усул, цинги хъизаналъул рахъалъанго 20000 гъурущ бачӀун буго мадрасалъе, Украиналдаса гӀолохъабаз 60 тысяч бачӀун буго. Саладиханов МухӀаммадица 1300 гъурущ бачӀун буго мадрасалъе, диналъул вецас 3000 гъурущ мадрас, Рацханов Шамил 1000 гъурущ мадрас. Сайбудин вас, хадуб. Саладиханов МухӀаммадица мадрасалъе бачӀун буго ремонтазе 31300 гъурущ. WhatsApp группа кьерилав, 25000 гъурущ, Гаджимагомедов Сулайманилги гьесул вацалги, 22000 гъурущ, Салатгиреев АхӀмад, Марат, гьезги 32000 гъурущ бачӀун буго мадрасалъеха ремонтазе. Сайбудинил вас Мурад ва Мурадил вас ГӀумар, гьездасан зикру бачине бачӀун буго 20000 гъурущ. Мадрасалъе гьезго кьун буго 10000 гъурущ, машгидалъеги 10000 гъурущ кьун буго гьезго, инсаналъеги 70000 гъурущ кьун буго гьезго. Аллагьас къабул гьабеги, Ибрагьим аварагасул, гӀалайгьиссалам, къурбан къабулги гьабеги. Нилъеца, иншааллагь, зикру бачина, цинги фаризаяб жаназа как балеб.